Tere õhtust, mu armas hingepere. Peale mõnusat päeva tahaksin ennast kokku võtta tõesti ja olla sinu jaoks olemas, et panna uuesti kaardid lauale ja siis häälestada ennast päeva energiale. See energia on väga huvitav, ma läksin ise mõnusast protsessist läbi, on näha ka vist silmade kaudu, et kas on siis magatud palju ja puhkamist, küll ma võtan täielikult vastu praegu. No kui sellest hetkest 26. jaanuaril läks Neptuun jääramärki ja sellest hetkest algab nüüd täiesti uus ajastu meie psüühikas, meie unistustes, meie isegi vaimsetes võimetes tegelikult. Nüüd Neptuun oli 14 aastat kalade märgis ja kalad on hästi sellised unistaja märke, selline, mis võib olla natukene segadust tekitav, küsimusi tekitav, uuriv, otsiv energia selline, aga Neptuun on sügavad veed ja kalad on ka veemärk ja nüüd, kuna see muutus, nüüd läheb kuidagi see konkreetseks, ehk siis nagu Neptuun võtab kogu oma jõu kokku ja tuleb vee pinnale niimoodi, nagu see multikates oli meil näha. Nii, aga mulle mõjub see hästi kergendavalt, hästi mõnusalt, minu päikesemärk on jääras. Nii et vaatame, mis järgmised 14 aastat siis minu elus tuua võivad, sest et ma alustasin juba kaartidega. Ma olen ammu tegelikult väga nagu oodanud seda aega, kui ma hakkan kaarte panema. Ja siis, kui ma hakkasin, nüüd homme vist saab 2 nädalat, kui ma olen nüüd iga päev kaarte ladunud ja postitanud siia. Ja ma tunnen, et see on väga hea, mulle väga meeldib. See annab mulle jõudu, see annab mulle kergust. Ma teen seda enesekindlalt, ma saan tagasisidet teilt ja tundub, et see meeldib teile. Ja mul on hea meel selle pärast. Nii, aga siis ma kutsun peaengel Miikaeli siia, hoidmaks ja kaitsmaks seda energiavahetust ja sõnumi jagamist, et kõik negatiivne ja ebavajalik oleks tagasi peegeldatud ja negatiivne kõik oleks transmuteeritud ka, et sõnumid oleksid ka selged, läheksid täpselt õigesse kohta ja täpselt need inimesed, kes vajavad seda näha, näevad seda ja saavad kinnitust ja turgutust. Kui see sõnum ei resoneeru sinuga, ehk siis sa ei saa midagi aru, keeruline on vastu võtta seda, siis see ei ole sinu jaoks. Kui see on hea vastu võtta, kui sulle meeldib see hääl, kui sulle meeldib see, mida sa näed, võib-olla sul on midagi siin. Sa ei pea kõike võtma täieliku tõena, sa võid selekteerida seda, mida sa kuuled, seda, mida sa võtad vastu endale. Ja siis muidugi tänutäheks võid alati panna kerge like'i või kommenteerida või subscribe'ida. Ma kasvatan seda kanalit selleks, et ma saaksin laivi minna, sest et praegu mul läks 50 subscribe'ist üle, aga ikka näitab, ma tahtsin laivi minna, aga ikka näitab seda, et ma vaja 50 subscriberit ja siis see on mingisugusel platool praegu, et ma ei tea, millal see nagu resetib, aga ma tahan juba laivi minna. Ma tahaksin esimese laivina minna laupäeva hommikul või tähendab pühapäeva hommikul, tegin juba flyeri ka juba nagu valmis, et vaatab, kas see YouTube laseb mul laivi tulla. Nii, aga siis kaardid on maas, esimesed ingli tervendus oraakli kaardid on siis esimene kaart on uus armastus, uus hingamine. Midagi väga uut on sinu ellu võib-olla tulemas. Siis teine kaart oli õpingud. Õpingud. Huvitav. Ja siis kaitseingel. Selles mõttes, et meil on 444 täpselt selle hetke peale. Igal ühel meist on kaitseingel tulnud peale. Ja alles hiljuti ma kuulsin sellist asja, et kaitseingel on nagu selline, et me ei vali, või tähendab, kaitseingel ei vali meid.
lihtsalt ta pannakse meile peale sinna kõrvale ja siis ta on selline seal. Mõnel on rohkem kaitseingleid kui üks ja kuni 4 või 5 on isegi mõnel, siis mõned esivanemad tulevad meile kaitseingliteks. Aga kaitseingel põhimõtteliselt on selline ingel, kes on meie kõrval vaatamata kõigele, ükskõik kui madalale, kui kõrgele me lähme, ükskõik kui rumalad me ka ei ole, kui targad me ei ole, tema on ikka seal ja ta lihtsalt jälgib, et mitte midagi väga hullu meie elus ei juhtu. Ja tavaliselt, kui te olete juba teadlikud, siis tegelikult ingli teadvus on hästi selline emotsioonitu. Ja sellepärast nad saavadki olla inglid ja nad saavadki tegelikult teenida inimest, sellepärast et nad on emotsioonitud. Nemad on võimelised üle vaatama emotsioonidest. Nemad on nagu selles mõttes nagu sõdurid, nagu rüütlid, nagu need kaitsjad, kes saavad üle olla sellest inimese kogemusest. Sellepärast nad ongi selles mõttes tugevamad, targemad, nad näevad palju rohkem ja nad näevad seda nähtamatut maailma. Kui meil on mingisugused blokeeringud, mingisugused asjad on ees, siis nemad näevad ja nemad teavad meie hinge, nad teavad meie esivanemaid, nad näevad meie hinge nii-öelda seda arengut ehk siis soul evolution on ju. Nii, aga siis väga hele energia ma vaatan. Hakkasin seda lugemas ka tegema, siis oli ka nagu selline hästi hele energia ja siis mõtlesin, panen hästi heledad riided selga. Kellegile teist, kes kuulab seda, on tulemas üks uus kaitseingel sinu välja. Tänutäheks sellele tööle, mis sa oled teinud, mida sa oled ületanud oma elus. Väga raskest ajast võib-olla oled sa läinud läbi ja sinu kõrval on uus kaitseingel. Sa võid vabalt nagu küsida, kes see on, mis nimi on. Tavaliselt, kui me uurime inglite kohta, siis mingid nimed resoneeruvad meile ja siis see on nagu mingi wow. Kui ma sain Sandalfoni kohta teada, siis ma olin tõesti hämmingus, et ma varem ei teadnud tema nime. Aga tegelikult oli kogu aeg minu kõrvast, ma olin nii armunud muusikasse. Väga huvitav, väga ingelik energia on täna. Nii. Õhkuningas, särav, objektiivne, professionaalne, diplomaatiline, vesirüütel, emotsionaalne, romantiline, entusiastlik ja mõtlik ja õhkuus. See on ilus kaart. Õhkuningas on väga hea, hästi loogiline, mõtted on paigas, hästi teadlik olemine, hästi selge, nagu mõõgad on, õhk on mõõgad, eks ole, hästi selge, selline nagu klaasist mõõgatunne tuleb, hästi selge, konkreetne, teadlik vaade. Nii, see kaart ütleb, räägi enesekindlalt oma mõtetest, küsi nõu professionaalidelt, vii vaimsed, professionaalsed, emotsionaalsed kaalutlused tasakaalu. Nii et mingi tegevus tuleb. Siin on see ilus kaart. Siin on kõik need ükssarvikud. Ja kuninglik on selline enesevalitsus, eks ole. Mõtete valitsemine. Nii. Uus armastus, võib-olla sul on uus distsipliin. Distsipliini rutiin on välja tulnud. Selline nagu, ma teen nüüd selle ära. Siis õpingute peale tuli vesirüütel. Mingi uus väljaminek, uute ruumide, uute gruppide, uute suhtlusgruppide, inimeste gruppidega kohtumine,
ehk siis võib olla seotud mingisugust uute koolitustega, mingisuguse kooliga, koolituse üritus, selline hästi lootust andev, lootust pakkuv minemine või selline nagu huvitav, siis jah, huvitav jah, et selle kaitseingli peale tuli see õhkuus taros on positiivsetele vetele sõudmine ehk siis negatiivsest positiivsesse perioodi liikumine, selline liikumine, selline väga hea endeline kaart on see ja kaitseingel põhimõtteliselt siis aitab sind selles perioodis, kus sa liigud uude dimensiooni oma elus. Uus hingamine, täielik, vau, see on hästi, mul on hea meel su üle. Võib-olla see peegeldab minu enda olemust ka praegust. Täna käis ikka mõnus energiamuutus mul läbi. Nii, vaatame siis selle suure arkaani läbi. Sa oled seda manifesteerinud. Sa oled teada saanud, et sul on tööriistad ja sa oled õppinud neid kasutama ja sa oled jõudnud sellesse kohta, et sa kasutad neid nüüd. Väga hea. Kui sul on küsimusi manifesteerimise osas, palun võtta minuga ühendust. Mul on selle kohta kindlaid juhiseid tegelikult anda. Ja mina lähtun kindlasti tasakaalustamise mõttes, et meie väli oleks tasakaalus, et me ei hakkaks manifesteerima midagi ülemäära enda ellu, milleks me tegelikult valmis ei ole. Nii. No, vesirüütel on ka, ütleb seda, et armumine abielu ettepanek, eks ole, kutseüritusele. Higher learning, õpingud, kõrgem teadlikkus tunnetest, tunnete kontrollimisest, tunnete kasutamisest, ehk siis kõrgematelt jõududelt võib tulla sulle selline teadlikkus, kuidas oma tundeid väljendada. Siin selle rüütli peale tuleb keisrinna ja keisrinna on väga naiselik. Nagu täiuslik, ta on viljakas, ta teab, kes ta on, ta näeb oma sügavust, naisprintsiipe ja ta on läbi teinud, selles mõttes ta kannab endas kõiki kuningannasid. Mündid, sauad, need mõõgad ja karikad, eks ole. Ta on kõik selle ära mästerinud enda sees. Ja tänu sellele ka tuleb see kõrgem teadlikkus ja kõrgem informatsioon sinu ellu. Ja see õhkuus positiivsetesse vetesse minema, see on transformatsioon, näitab surma. 13. Kaardid väga praegu kõnelevad üksteisega, väga loogilised lähevad paika. Aga hea, vaatame, võib-olla saame pikem lugemise tehtud. Ma täna tegelikult olin suht produktiivne, kirjutasin päris palju asju ja need koolitused, mul on 3 koolitust, mida ma tahan välja anda, panen need asjad ilusti paberile. Midagi lõppes.
midagi konkreetselt lõppes ära, nagu totaalne finito, nagu mingi karmatsükkel sai läbi. Selle surmaga ja selle mõõkade kuuega ja kaitseingliga. Sinu kaitseingel esivanematest keegi, vanaisa, vanaema, vana-vanaisa, vana-vanaema, kaitsesid sind selles perioodis. See oli väga raske. Väga raske energia. Et märtsi lõpus võrdpäevsusega 21. märtsil ma soovin siis panna üles need koolitused, mis ma soovin teha. On siis energiahügieeni koolitus, siis on energiahügieen lisatud veel siis oma hääle aktiveerimisega ja kolmas, mis on mahukam koolitus, on siis oma loo jagamine avalikkusele ehk siis YouTube'i. Ja siis, kuna ma olen üle 2 aasta teinud juba YouTube'i ja mulle väga meeldib, mul on kaks channelit, 2 kanalit ja mulle täiega meeldib ja ma olen nagu ületanud mingisuguse hirmuga, mingi lavahirmu ja ma olen teinud seda ilma mingisuguse nii-öelda otsese tagasisideta. Et töötanud ise läbi endas selle enesekindluse ja selle struktuuri ja nii edasi ja nii edasi. Aga ma tean seda, et seda oleks võimalik palju kiiremini teha ja saavutada, kui oleks keegi kohe kõrval, kes hoiab käest kinni ja on olemas kohe otsene tagasiside siis inimene. Ja ma tahan olla see sinu jaoks, kui sa soovid nagu konkreetselt siis oma kanalit alustada ja rääkida, kes sina oled ja miks sa üldse sellel teekonnal oled ja nii edasi. Ja kui töötada 12 nädalat on see kursus ja kui koos läbi teha mingid asjad, et see annab palju-palju enesekindlust ja palju kiiremini on võimalik siis saada selle konkreetse struktuuri ja konkreetse visiooni enda kanalile YouTube'is või üldse sotsiaalmeedias strateegiat ka siis teha. No maagi peale tuli maag. Ma ei saa seda ette kujutada endale nagu, mida sa teed nagu. Ma arvan, et sul on endal juba konkreetsed maagilised võimed olemas nagu. Ja sellepärast sa oledki uude kohta läinud. Ja huvitav, et rüütli peale, siis selle keisrinna peale tuleb baas, kalade märk, vesine, väga palju vett on siin. Võib-olla sa oled armunud ja see armumine toob sulle mingeid uusi energiaid, uusi tundeid, see toob sind sellisesse keisri nagu staatusesse sisemiselt. Ja sul on nagu inspiratsioon enda tundeid uutmoodi hakata väljendama, aga jällegi sa ei pea neid väga palju, väga tõsiselt veel võtma, et siin ei ole seda nii-öelda siis karikate kuningat ei ole siin veel, et siin on nagu mingi protsess on, see ei ole nagu täielikult välja kujunenud, see on täiesti okei nagu, aga keisrinna on seal. Ehk siis ma tunnen, et sul ei ole vist mitte mingit probleemi rahaga ka. See keisrinna näitab mulle seda, et täielik viljakus on. Sa tead, kuidas raha teha. Manifesteerimise osas on jah vaja selles mõttes kuulatuda ja vaadata, et sa hoiaksid oma energiat, sul on vaja fookust hoida, eks ole. Fookust vaja hoida ja tuli veel narr, absoluutselt. Narr ja maag, viimasel ajal ma saan seda kaart hästi palju koos kombineeritud. Oh my god, midagi väga võimsat on toimumas sinu elus. Okei.
no jah, tuli see kaart ka õnneks. No see näitab seda, et vaata, kui sa oled jõudnud sellisesse kohta, kus sa oled läbi läinud mingisugusest väga hullust kohast, on ju, siis ja alles hakkad uude energiasse tulema ja tundma seda uut inspiratsiooni, eks ole. Ja sa oled tegelikult hoidnud usku enda sees ja manifesteerinud oma uut nii-öelda lendu, siis tegelikult energiasse hakkavad tulema siuksed kahepalgelised vargad, kes võivad näidata, et on sinu poolt ja on väga huvitatud sinust ja on alati sinu juures olnud, aga niipea, kuni sina muutud nendest kuidagi paremaks või kuidagi edukamaks, siis hakkavad nad neid ideid varastama. Et see on lihtsalt siin reaalsuses niimoodi, et me peame seda lihtsalt jälgima. Väga palju parasiite võib olla meie ümber, aga see on sellepärast, et inimesed lihtsalt ei tea, kuidas kokku saada enda väega ja kuidas ületada ise see koht. Inimesed väga kardavad viia ennast sellesse kohta, kus kõik kukub kokku nagu, mitte midagi enam ei toimi nagu. Ja inimesed ei taha sinna minna väga. Nad toimestavad ennast igasuguste ainetega, toimestavad ennast suhetega, sõpradega, mingisuguste illusioonidega, aga ja nad ei taha, nad ei oska esiteks teha seda tööd, nad ei ole, nende aeg ei ole veel tulnud, et astuda sellesse hetke. Meil kõigil on oma teekond, oma eesmärk siin ja oma nagu see elukogemus on ju. Me oleme kõik täiesti erinevad, unikaalne tee on ja see teebki selle elu nagu selliseks huvitavaks. Et kindlasti me ei pea hakkama oma uut energiat, uut vaatamist, uut hingamist nagu peale suruma kellelegi, et absoluutselt mitte. Lihtsalt fookuse kõrvale ja enda elule. Ja vaatama, kuidas meie saame sellest välja, on ju. See raske periood võis tekitada sulle mingisuguseid mentaalset valu, mentaalne tervis, mental health, ärevus, mingisugused asjad, et võib-olla minna professionaali juurde või on olemas perearsti juures vaimne õde, võib-olla küsida psühholoogi poole aega, sest et hea on, kui keegi inimene vaatab üle. Inimene, kellel on diplomid ja asjad ja kes võtab hästi nagu selles mõttes ilma emotsioonideta sind vastu, vaatab su üle, et kuidas tegelikult mingid traumad on sind võib-olla mõjutanud, mingid ajus võib-olla midagi nagu teha, et kui sa tuled välja, ajul on vaja nagu aega, et taastada oma ressurssi. Jah. No selles mõttes, et kui meil tuleb siuke armumise periood, on ju, siis tegelikult see uus inspiratsioon võib hästi tugev olla meie kehas. Hästi tugev selline nagu, ma tulin nüüd uude kohta, siin on kõik uus ja kõik on nii maagiline. Kõik on nii maagiline, on ju. Aga see on ikkagi poiss, vaata, mõõkad. Ta alles õpib selle mõõgaga vehkima nagu. Mõõk on võib-olla isegi palju raskem kui tema käed alles õpivad seda mõõka hoidmist, on ju. Aga ta teab, et ta tahab saada rüütliks. Need poisid on rüütlite ümber, kes on väga tahavad saada rüütliteks, vaata. Ja nad aitavad neid rüütleid ja nad jooksevad nende järgi, õpipoisid, vaata. Ja nende lihased ei ole nii tugevad veel. Et panna tähele, on ju. Siin on mingid staatuse küsimad, power play, mingisugune, kes on nii-öelda valitud õukonda näiteks, on ju. Siis on need, kes lihtsalt koristavad prügi, on ju. Ja siis on siin, kes tahavad saada midagi kindlat enda elus juba luua. Nendel on erinev kutsumus, nendel on erinev staatus.
see on täiesti okei, me kõik ei pea olema mingis kindlas staatuses, eks ole. Kui sa tead ja kui sa saad aru sellest, et see raske aeg ja see raske periood, mida sina oled läbi kogenud ja sa ei taha seda nagu teistele tõestada, et vot sina oled nüüd sellest läbi läinud ja nii edasi, vaid sa tead, et sinu olukord oli nii ekstreemne, et seal oli vaja kindlasti nagu kaitseingleid ja esivanemate abi ja toetust ja nii edasi ja sa oled õppinud oma sisehäält kuulma ja oma kaitseinglite toetust aktsepteerima ja nii edasi, siis see, kui sa tuled sellest välja, siis sinu transformatsioon on teist laadi ja seda on tunda energeetilises mõttes. Energeetilises maailmas on seda näha, kui sa oled võtnud vastutuse iseenda protsessi eest ise. Aga siin on näha seda, et jah, sa võid küsida abi. Ma ei tea, võib-olla sul on mingid head sõbrad, kellel on head nõu jagada, aga ka sa võid minuga ühendust võtta, kui sul on mingisugused küsimused nagu kordavad näiteks või mingid hirmud, mingisugused häbi, mingi hirmutunne on, me võime sellega sinuga koos läbi töödelda. Võta mulle minuga ühendust remotehealing7@gmail.com ja paneme aja kinni. See on 33 € esimene sessioon. Ja ma tunnen, et sul on kõik teada oma protsessist ja sellest, mida sa nagu läbi lähed, sa tead täpselt, millest sa läbi lähed. Et siin see maagikaardid, 2 maagikaarti nagu. Et siin on näha, et sa oled ise läbi läinud ja tegelikult sa kontrollid oma mõistust nüüd tegelikult väga hea. Mõõkade kuningas tuli välja. Aga jah, vaata kindlasti ümber, et keegi hakkaks sinu uut energiat kuidagi nagu varastama ja sind petma kuidagi või hakkavad sinuga ühendust võtma ainult sellepärast, et sinu head energiat saada endale. Et see peab olema tasakaalus ja kui sa ei taha kellegagi suhelda või rääkida oma isiklikust elust, sa ei pea seda tegema, absoluutselt mitte. See aeg, võta endale aeg maha. Sa ei pea üldse kellegagi suhtlema. Nagu võtta aeg ja inimesed ümberringi peavad ka aru saama, et inimesed võivad oma ette ka olla mingi aeg. Okei, võtame sellega korraks Tootarut. Vaata, mis on lisainformatsioon äkki. Rafael on südameingel, kaitseb südame tšakrat. Päike tuleb välja. Uus algus, kõige rõõmsam, kõige optimistlikum kaart, see on toetus, sa oled õigel teel. Lapselikkus, siirus, 19, võib-olla 19. on su sünnipäev, võib-olla või 91. aastal on su sünnipäev. Kiirgamine, väljendamine, maailmaga ühinemine, uue perspektiivi vastu võtmine ja veel võib-olla Queen of Discs ja maandus ka. Selline kuningannalik arusaamine sellest, mis on sinu elus toimunud ja täielik tasakaalukas vastuvõtmine oma uuest perioodist. Väga äge. Ma olen väga tänulik, et sa oled siin. Ma loodan, et sa said midagi siit endale ja saad kinnitust. Kui sul on küsimusi või ettepanekuid, palun anna mulle teada. remotehealing7
@gmail.com. kõike head!